Oh, Jason. So she's, would you get a breakfast to it? Níl awkward son. All right. Gwyd, gwrmat as achtot cór reir. Oh, mír fád trút. Oh, we were. John Richard. He stopped się gan I reir van uit. Een striep is nu sta je Vislip ma hog ma shower. Oh no, go Susan ish mas me let. Ja klar, ma habi. Ní bheith me wad. Oh, toi Tom. Hobby glass for Susie mar sin os cor Jason. Tuig je nog striep op je. Ik sta ze geen is in version. Ní bheith sagad kiltáid toru atru. Beidir go tuig si asli héle richt. Huh? Ik was as niet just niet die la. Ik zie hier kol aan dat. Spek op boel. Pak je het gaat door, tuig ik Susie. Is ní bheith sagad. Cúfnig gwyl gasúr ar melach. So cynni the hwrmi hugad hain nus gargam tuig treasure Jason richt. Okay. Near my fuck little for you, alright? Oh, Mr. Jason door. Run straight away to the clinic. Shh. Well, it's fair, Homa. Ik zie het thuis keeping in die lijstje. Is niet dat Tyke, Jason, het is Rory. Rory? Wel, is niet dat je gewoon erin was. Mas du ag Bernie sin? Nu zo. Ik heb toen ik Bernie had ze vast Norson in die la. Hoe mag ik extra Rory? Oh, gulje. Björgam sig weg gemacht. Hey, maar ik heb goed gegaan voor hoe geëist gezien. Waar is het? Jason, call with you. That's alright. Tá me tá, tu gan am hain? The test and grow more wit. Sin go díirech atá seo. Leanna. Hola, Jerry. Oh, díirech tuaire. Hello, Dylan and Lenny. Hello. You let him back to right, Tom? Tá. Tá mám wait you das ar a horse go nniu. Na, habad it, Tom. Tá páiltir rút. Fáid a bháil man there. The dump's got like chupadorach, let's Wel, Cato, wel ik ysgoliau dws y Dylan, ac stefyn i'n I panach. Ach, reis na sgoliau. Fe ta tu hacht o stech ag isio pam sy'n gos cwn o horstio. Mnach da'n yw tia sy'n led. Hello. O, bochali. Gwneud I led yn yw tam stor. Gur mín maid a bhaide. Bhil choir agad inis? Tá. Seo. Has tíon grá mór a libim sa réim tú? Cymad. Bernie, tá an fón am grom mal. Se da húsna se be. Seans ceapan tú go bhéh tú siúlisteach an be hagrins tú héine, os rud gur tú girlfriend bheith. Ní cheapam sin a churbe Bernie. Na rú me letané, gra me gearhála go gúirt le Rory. Dúirt, agus tá an bhrónarm. A ní sé grína go bh macahí ag fanasin agus bhíarm an scéad a bhíútí. So tá ceils rudí ar rií an na frisin bhfuil. Éiste se Bernie, nó bhí go casíid lumsa. Bhí mi sé ag ggéire ar mac a inseachtait an tús go bhéad a fortí é. Cé bhna róte mar sin? Mar gra agla ar go bhí déanam a ghlaclan amach sé chat a rais. Agus go dúir sin na cúisina sin in na lethir ríist. Is ceach an Daniel stop sin agus me éis. Fuic. A thocra mac, nahra sé gliginn de déanam a ghlaclan é chuine le má as a bhla hain. Ja, bhfuil thug me se sin inté go rom. An ná níorch me se tada le Daniel. Brana, Bernie, tá me ggéir chat straúna agus a leis gur a gáil leat go pásanta. Níor sé ggéir chu astoid. Well, sin rud slú éach sé anna. Ras brenna, forham sa defrianna. Goia, thula mé scéirínta simúla maidin? Ie, ce a hain? Well, an rás agad sa Rory agus Susie ag siúla mal héile uairháin? No. No ní ras. Well, bhí barol agam nach nintuéis sí sindaid. Ar agla nach ligad tú G fanna go le. Bhfuil nach íon ceann slán. Right, sinné. Bhí an dálaach John Joe. Cholós a hagans me sé réis, tá mar chunrála se Susie bhrá sin an boharhla. So, barach ché fear dúir? Mac, chas me réidir. Well, níiad se fan sa teach. Cé hálas agus ró sé reis bla lia. Tá Mac an riúil. Ní bheith tedig sin na cunne. Ba sé tá. Asúm bhfuil ceirtad. Tá. Nach ra me ceart nó dúirt man nach gá díhí an? Bhí. Gus tá ceart fhí seo chumá. Agus tá ceart fhí Oscar. Ní éit muid éidirhairt an gáir sin. Mal aontaí me sin leat.
Tá sé heb cheart daine tá cumúir altramas. Sin ansmíú. Fit me sé rúneo. Iach ní bhéh deadú hásta faoi. Tá sé heb go le intan socaige sin oscar a chuneán. Sin mar dagan biseach ar hinad. Na beach imrí behirt faoi Vince. Ge bha? Well sé ceist am sé híalaíon na chu deach sa féidirlam. Ní bheith sé gar oscar fe íháin. Red scoileach se machar an chiúil, má higann tú leat me. Is. Beic me nach tú. Tá rud cinn speisialt a an wet. Hi, Mac. Gonúns gá leis go leis. Níos. When you lám bid níos fearr. All right. Una! Cá sé go tú breásásta gur Mac réist. Be sé go deistaró go bheit na mé. Yeah, bei sé intach, tá mé ansásta. Ní bhrean ní dú ansásta. Nach marnim. Ce go réashaid? Oh, tada. Una, se an deacr an dal bhla go chormsa. Ce dairt? I bach nach daní se go mai le chéile. Well, is casan nach darnain. Ní mar na gutina agus, well, tá sé níos gur a cháte me ferriste. Dhéon si pat a máth ó riamh. Hi, Mac. Hiya. Lacht Vince leis go leat? Yeah, luck, fair play, go. So toch leir cartúir ríist. Yeah, tosta. Tá. Right, well, bear chun sa le leis go bud. Lá magaí. Slán. Get sa gel tá tas den ras seo was na rún. Gyda orta? Nach digad tú go bhéit a triplod a háint a nú sermon seo. Ce chuoi? Ní ceada go ma bheith mar háirsint áitbal dí na muinteachlam, agus go háirdí de driblod leis an de lí. Wel, na rotatin ma grum se pacht art seo. Bhí tú imethe agus nuair cheap mé riomh go dearrás agus amach plan céile agad chradtá leat a ríist. Brenna, níos go áti be, all right? Tá go nó amsan seo, rág nónis mar Harlan seo. Tuige nach níman tusa. Ní baint better snáte ní smú. Seo é mar chéad fos mar háirsint. Agus ní me go láirias, agus go bhórda díart mar bhillan tú ar mé. Well, ní ormsves lot mar etsuart. Tá me cur fannig art mac. Mar haring tas a triplod a tain, ná bí súla ein trocr a wemsa, mar ní waia tú é. When you're masula had the witcher. Was that kill canny? Hello, Yerder. Tí rich, cechahfuil sib. Gemaker magat. Ceir a garás go na rúnú. Ó, Bhí mé uig nach in dhéana háte. Ránis. Ó bhí. A cá mé rá gur a car duine nar bhathe mé bhfuim a charbe. Gvéidir tá sin. Tá cart, gef me sé. Cuineann tínseáil. Jack! Quás a hanig tú? Oh, níiad an tú le an isteach an sin letain. Jack, cin óháin tú? An istíireach, dog me trééis go bheith chaint lear an bhin. Tá me taiisló hin. Buch sa dé bhfuil man seán. Ó, Jack, darí me wimú. Tá riméid ar mhuiice. Is hé, nábí bórtha be chulathirtá, fan go bhheice. Jack, nach choirí. Fan amach bh. Oh, ná hab go sé siúdar eis chomá. Measta canúair a tháinig sé. Ciúil se seas an Africa le heile agus leach sé sellifir an éit. Ha? Agus ce fas a deall na rúid tá ceolalam? Wel, fi ma gael o réile ar yn majarimod. Siocr y brwd sialig la teg. Wel, tá mwynhau lega, tu'r me meid sy'n o. Na chwlis ag y gwyl blian ag am la cwsio chwrn ilia. Agus y gwrdd tŵ? O, chwil a hans gygwyra. Nŵr elyn sy'n me. Arw, sto hi gysilyn sy'n gwrs a sewal ti'n gwylio. Agus Jennifer dan y hargent. Kentrafwr? Una. Si una drifwr fag? Si wal. Wel, ynish. Na chwil sy'n syml. Nach jawl ti chlánid mar sy'n hein. Isyn y sarsiant, agus esyn yn y chwyrpach. Wel, ég ekki dum bet frí seo. Hei, vittu vi bet. Ó, fecin mé. Ceach go leir, cáhaitan is é hémas. Dear a an jamar go sport, just na cristú. Ní faitte a rú. Ó, ní máí, tá siad lofa. Am ní máid, am hain, ja. Se grán a chóir. Ó, tá. Be cach fear renticil take fin amsa. Ó, jú, siúrte. Foxteach dú, mar. No, fanna mis sin seo. A ragla go ducha ein customer early.
Pána me sin seo? Na nachas chu gluúchaid? No, chuirt ní vistalum. That's Carcolor. Tú siú ráite? Yeah, tá. A sé spéisiú an amachchas ceú se réidirth. Ach tu tá níos múna bailí bháinna fáil a Franco. Mar chun pú sin tú. Okay, sé tá Carcolor cum cúpla gleh pránach dhéana. Bloody homophobe cartavís a meheb sin. Psychologists report my home. As tú cin cin an scúlia bheits an sicoí gurí dhéanamhis. Na bhfuil a ggóhan fulling an gréitor hána héin, nanim tí. Oh, good and chuck, Tom. Like Hullahor Town. Ceir é féidir a sin ará? Ar bhúlta méidir róisiid? Yeah, Hulla. Ach, chuck him with Rachel, Tom, le chéile an trórang. Ach, a main trúr an an? Ceir dhéanas me hogan si Dylan wen? Ní hóg for Dylan with Branna. Cuireann sicóla sin coppla ceistar feice ar an buinte cén cion agus grátáid Dylanart by deire leis an scéal. Feicas kom san méid deire leis scéal go deo. Tá mé déanam a dhíhil gná híle a bheitcha gasar a bí a hors go Dylan. A chuile úr tálín di kins. Jack. Cén fánach néistin siad linn? Tá mé tin torsa go sear bad. Ní checha meach Dylan a golig sicóla charabich. Mi sé a hógé. Cinsi bear leis a bheith néintí lomsa? Bar, cénte, agus fecin sicóla an méid sin. Just cuine de bhisnach, Tom. Ní bheith fibre behan. Go dáthú maach díide station. Chód €100 agus taxan os múla chusin. Seanna, seacha bhfuil muid gar na Franco bhharúide haid, ní iad a chuisteach nó people's home at a mar féin. Tá sé díirtá sam, ach ní mise thucrín na praisina. Inis, cád a sóa me.
Cadasfa tú? Ys hanw byd ma hasti mi siwt, ys ma ti cadasfa tú. Nar os eich o'r mynd yn glodis dy ffochr ymach. A bhfuil tú géirí orm an job seo dhéanamh nó nach bhfuil? Níl. Feta tú gadyn dy chwyd diwra di chwyd steach sa fe'n ei ddysgu dda. Cwyd i fe hen ymach. Ni chwyd nes eich chwyd ffrigyn diwra o'ch amdyd. Bí gad mar sin. Chwyd 100 euro. Dy'r mach na stripwy. Check, more stelle. No, owner and Tom, Kama ruddy into rollers. Sraith, Cechol Jack. You're met Sulawala laat zich hebben. Doen de glabe Vernie. Brenna, Sheila naar gas mis rief, let in een gelellesig naar gas Santa Claus Rory. Is forest eindigt al naar gesmoiner dillende tatoeager heid. Jack, is mis je haar. Agus neer hast ik am geduri die een tevel den down air van bliana. Mina mis je gotje kehe. She arach lana honus a woosk. She arach hoos a larna heathen nor a vich sa teen. She ahed a mich sa gleachar nor a vich sa rawli. Agus sinna ahed. Agus ni hin tossed. Ach Tom. You're fan no my nis Jack. Man am wish nach bana. We're soch fad Tom is a gesh let a chud cacamish. Toig cha wad dis mo na icha oltoch is squatty kins con ahri in a dachine. Big grams to the Carmel. Well ma vi. Ken far rog twin nor a vich she gumpert kleine, ha? A wag to Dylan ar a goi chéanan ar a bhór sa phone home? Pan in is nómad. Se Rory a her Dylan agus tá ceart aige. Os fachas ata faoi, arach amach Bernie. Cemid ar a bhí a gefn gotí seo, trúr, carthar anis, can an aina bliana, na? Well, Sif Creek na hana féin, well? Ar tá, ní rhaid se gád mit. Ce go raid liv? Wyr ha tawlw. Wyr se gyda hyn. Sgor o fysa'n ffranc o'ch diffeg o blaen rwy. Oh, bwychas mor let si. Hello, Susie. Cech wrth yn amser sio. Gmag ar mahad. Cech wrth Jason. Taw. Wyd ni ac am ela ffad a ffecyrston. Ni ac yn am hen. A, ni ti bod tro diwyl? O, Neil. A, mo si rawr. A fe can a haar go'n ti mor, i am hain sag pedr le hym o'ch na miliant. Fyri lana, fyri si dis dochroi. A brian y storin. Cebri cedr o'n i Jason ord. Neri gawsial disgelet. Be chwala hor cercw diwr fango fecito. Misha fi os balach. Ni eisiau. Ma si nach com y cefi es y melach. Ma hy Jason oete. Fatsis ar noch maha. Teig i storin. Cerdor o'n i to. Wel arno, nach com y cedr o'n i to. Ni eto cheddi chodon o sin. Snach wyl yn edrych cynna ag eisiau i chile. Gon troch dar i bos di'n beg o tala hech le cwm y di. Be chwala hor certio cwsi be reitio ag un fag o fegito. Tioci stocha. Ma, to ma sosi ach cael mi si me hyn i feg i mochten eisiau stor mai. Nw ben cawn pa mae'n y troed am syfrys. A brianna, ma bi chwy mi ri bert o stori. Ma cael un eisiau cwni swas. Slán o wair. Slán stori. Deirdre, a mech barw lad call Jason. Ni fiach. Ni fiach sy'n einach le mech amach. Ni le sagam. Hello, Mac. Susie and fan le the hell. Well, is that call Jason? Kai me large lesh. No, niak ma Jason, agus nis am culture. Agus na glir nivis ar ist, okay? Susie, yna. Oh, sure. Kayla. Wat is gal? Mach a siúl. Good evak. Ma fear weich dit. Is acht geloord. Ma habere. Are you move as of in goier chama laat? Brandon, just sinds arm het right? Vader na reis me laat een geed la rief. Naar doet om vannacht de maagwai. Brandon, lew even kwam onder die is. Tja hart had trigus, want je naar Vader niet zeg al heeskesen. I mean, dat je komt from a vaste. Ik heb de jongens me. Niet samen. Hey, niet kwam op les, ik heb een walsje borstoel. Nee, ik krijg geen weting. I mean, dan was allemaal gelijk en chest, de Susie is teigen.
Oh, Christ! Kan je van moeske arm? Ga je weten als je kallen is? Zullen kan nog eens naar maar wellen? Neer gaan als je laatste. De bronner. Neer zijn gisteren met klegen aan zit. No, het komt voor immers. En je hebt hem sloten zoals je weer goed in Renos. Neer gaat het wel leer, gaat het? Neer gaat er mee, naar begin meert. Niet ons geschad assels. Kom eens komen. Neer gaat er maar. Susie, dat u reis. Hi, Bernie. Ken je je ruddy gehoord? Wel, goed je het zag maar, Darren. Berne Chicolia, Dylan Hesjes had dagje er een kinne. Ach, dan kostel wat de groei er nou. Ze er Dylan. Ken je je Rory Glakalish? Het keep wat zien met Rory. Die laat nog kerst. Ja, wel, de Rory touw. Branda, Susie, Beurt ze mag dat zo. Kom maar leskel? Je naam had uitgekend helaal. Dat is ook wat en zo. Kind val. Er hoorde er de kind. No, neer Harle. Zie dat je haar naam had uitgekend helaal. Je hebt kapie vanacht en schach waar ik gewoon niet rechtgema. Niet zo veel ter even, agus wel niet zo veel ter om zich net. Bernie let de hel. No, Jenny zo. Niet later bij amlagol. Nog een beetje is de boer. Ik zat te brabel tegen. Niet eten vanacht en shin. Dat had morgen. Wacht je keer broer mreetje geen de maher. Wel, niet te vaak schach net. Geen voelde de me gaan maken het hebben ja. Keer erin mee. Die ga me heen wie nog goed te Susie. Ach wel. Testing seal bij de soccer way even. Agus níl seach national mat a daoine tíocht agus a gimacht as náit an tamar fad. Is ní orgams fe gal reis. Leisca. Bernie. Oh. Weet je wat? En ik seo of hij wet. Wat is Austin is je wel? Níl tada le rágam leat imime. Wat een couple rud le raamse. Ná chuir mo chuideama ná de chuite onala a músúsaí. Ik denk dat keert dat dentad. Ní Jason de kantlum. Ní raglach sé an phone fiú. Wel tá sé sách magat. Fuirtún rud a bhí gálit. Cén chuí a bhétá a lehéid de rud a dhéana de inín. Cén sais duine Cén sais duine hosa. A colla le taig ó diran bhfuil measa beagad ar féin. Rinne méid dut sé. Chumsa! Se. Nach chuir mé an litir sin andocht dúir dut. Nach bhuair mé amach cé bhúlthú. Fuair. Ach níor ar mé art strípach héana siad héin lena all amach. Strípach! Tá sé éasca dut sé seasamhan sin a cahabh nús arm. Gapan tú go bhuair mé an tóla sin sir an ascó haig. Stop an sin ina se charín. A gapan tú gur bhain mé tanamhas an seanrad lofa sin a ligan sa molacharm. Go bhain mé soltas! No, Dad. Let the hell. Hello, Mac. Caiim me leir le Jason. Just stop with gluich, Susie, all right? But need to le right Jason that. Okay? Jesus. What's this joke the wrong scalinchen? Nog tegen je nog te gaan brandor. Niet on loutla. Gotta. Het mis gaan dalke bij de klie. Kom aan hartje agen. Het mijn $10 haar vat. Van kaart dat.
agus tuach tú reis. Ní Sam. Stocha go ducha. Well, ní droch muoine. A bheith pí ar réanos. Hi. Jesus, can I look at the live? Táid, hit se. Hit tú? Hit. Okay, spárchach mórdan? Hit se gon chéh an ús ar garach. Au. Oh, dat de bristol. Níl. Oh, de kindse. Tá. Oh, de germs brandwer. Níl se tá. Okay. Sin. Right. Tá me sé gimach mar sin. Nes? Cén bhád am na fannacht. Well, gomach fáil sé gaféin di leat. Slán ar Ja, slán. John. So, go dtí go le bhagan? Well, Brana cad a haring an cotasteach. Dír sealach a sa brísan atá tú ba? Brana, tá brolum fi bheith dearnachacha bhí feibe ag Jason. Céint rud feib. Ó, inch meiste, ní me gur facht bhád thart agus a siúdí sa sin. Right to bagat ma? Yeah, hula. Is not ar ein order. Ní se gur thu bhaintal sús. Goile, tá an coslacht ar go an bhirtin intach cordún na léanta seo. Seo an dórna chuir gwac mé le chéile ní siad. Yeah, chuile gang si a réit cinnta ráid. Siadm go cheartta an post a hacknaí a chuirt reis go John Joe. Má go tatú? Níl, bhí sé bhád níos fearga mar seisna go dutse ná a Daniel. Okay. Jesus. Susie. Oh my. Jesus, what do I do? Who's she, me? Okay, Willow. Jason. Oh, Jason and Jill. Jason. What, Jason? Who? Oh my God. Susie McLaughlin and Jill. That remain mental. Bwalum roches a hort fwy ce wôl me.